ma arvan , et vajalikud otsused tulid ära . Nendel tõenäoliselt peaks olema tugev turg ja rahustav mõju ja see võimalus , et finantsturgude siis ebakindlus kandub reaalmajandusse , tugevalt reaalmajandusse , on sellega tunduvalt maha võetud ja loodetavasti on tunduvalt suurenenud usaldus riikide võlakirjadesse üldiselt ja riigid saavad hakata normaalselt oma võlgu teenindama ja tagasi maksma . Et paanikaolukorras lihtsalt see on selline blokeeritud situatsioon , mille tõttu nii palju neid kohtumisi on vaja veenda , et ja teha otsused , et riigid suudaksid oma võlgu teenindada . mis nende otsused siis kõige olulisemad punktid on ? kõigepealt üheksandaks , tähendab juuliks tuleval aastal siis suurendatakse pankade kapitali ja adekvaatsuse nõue 9%-le , see on ajutine lisapuhver , mida luuakse ja see on vajalik siis just sellise ebatavalise olukorra tõttu turul , kui üldiselt pankade raamatupidamise reegel ütleb , et riikide võlakirjad arvestatakse seal täisväärtuses , siis turuolukord ei ole seda kuidagi kinnitanud ja et neid riske maandada , pangad siis peavad tekitama lisakapitalipuhvri . Edasi peab rõhutama , et need otsused , mis öösel langetati , on sellised hästi laiahaardelised , hästi mitmekülgsed , kõiki riskikohti püüti katta . pöörati eraldi tähelepanu erinevatele riskantsetele riikidele , sealhulgas Hispaaniale , Itaaliale , keda turud umbusaldavad . Itaalia puhul on umbusalduse põhjus muidugi eelkõige võlgakoorem , mitte niivõrd defitsiit või üldine eelarvepoliitika , mis neil on pigem saanud häid hinnanguid viimasel ajal , aga turgudel on väga oluline sõnum see , et Itaalia kirjutab oma eelarve tasakaalu nõude siis põhiseadusse , lubab veel kord järgmine aasta juba jõuda eelarvega tasakaalu ja et lisapingutusi teeb Hispaania , just seda Kreeka nakkuse levikut peatada . Eraldi oluline punkt , mida oodati , on siis , mis hakkab täpselt juhtuma FSF-iga , noh , ajakirjanduslikult on mugav öelda , et FSF-i mahtu suurendati , täpne peab olema , et tegelikult see 440 miljardit ei kasva , 440 miljardit , mida parlamentidelt on küsitud ja heakskiit saadud jupikaupa , 17 jupikaupa , see jääb endiseks , aga tema tegevust võimendatakse . selle 440 pinnalt siis antakse tulejõudu fondile juurde kahel viisil , ühelt poolt luuakse uus fond , kuhu siis kaasatakse muud raha ja mis hakkab võlakirjaturgu toetama ja teiselt poolt siis võimendus on selles vormis , et garantiisid võlakirjaemissioonidele antakse 20% ulatuses , mis ka on tubli kindlus nende ostjale  ja peaks riske kõvasti maandama . nii et FSF-i võimendusest , mitte mahu võimendamisest kuni 4-5 korda peaks täpsustama , et mitte mahu suurendamisest praegu siis jutt käib . edasi Kreeka puhul rõhutati siis üle eesmärkide täitmise rangemat järelevalvet , ja langetati kauaoodatud otsused võlgade restruktureerimise kohta , see puudutab ainult erasektoreid , lihtsustatult öeldes panku , aga mitte ainult kindlasti , et igasugu fondid siin puutuvad asjasse . Positiivne külg on see , et iseenesest see kompromiss tuli , et seda võib nimetada vabatahtlikuks restruktureerimiseks , mitte vägivaldseks  maakirjutamiseks ja maakirjutamise määr on 50% erasektoril . ja jällegi selgus on siin väga tähtis . ja muidugi erinevaid neid meetmeid , mis siin on varem läbi käinud , kõik eelarveprotsesside statistika ja kõige kohta
rõhutas avaldus üle. Loomulikult on siis tööd nüüd ka rahandusministritel selle pinnalt natuke rohkem, aga omakorda me valmistasime ette seda ülemkogu ja euroala üle tippkohtumise otsuseid. Tehnilisem töö järgneb.